mongkha Alisha thimani hostel singa den pulan dino phaipro ma hablia tini khenarokno jotono police permission nawoi jotono osgani office staff ni permission nawoni tini khenarokno phunuk sinai joton permission manbai kha bisingo thangaibo phunuknai bahake sabon nokha abo phunuknai engka dino o jagao Alisha Debbarma 13 boson chrai student class 6 portengai thimani buma bupha phaipro kaham hamia warden singna phaimani tangai bolati harka oborno bo singnai phagidi madam hosga bolati pharma jaga pule thanglai gina ke do sagadi madam yang na sigi pulanin bung sair gadi Ani mongka Alisha Debbarma ang assistant hostel super. A dinan nung kya sa kabong borok no kam hai buma bupha singna phaimani nung katang lati harka Ang to Lathi to Riya. Apuro to ang kaham ko kok sai phayo. Otoso ani pesone ang bai kok sana phakya ang ko to kacang khaja kaham ka salanya nango. Jemon je singna phakya ke emon je hal hali jemon mane jemon musuk thikya ke sikru kothumoi chama hake si phailayo. Abo ya Alisha bo ani busa ni table salai se ang hostelo ang tebo ador khai ma tongo bong no orong kha 118 jon 118 jon ani bisingo pura bongno na nai tongnani engke bahut dayak to ang sob somoi bongno nayo thango ang orono continue oron tongo ang bongno nain tongo othosa ang Lathi Riya ang kebono Lathi Riya ani kisa problem ungjak oma hake problem orobo hostel problem ani nogobo kisa samosa problem ke ani tension no tongo bahut tension no tongmani bagai ang lukurong no koijawo jotono no ang Lathi Riya Alisha bo ani bosano bas ang phaipuro oro ani bokhorok ba tamong kha emon je pressure ngai ang just oro ani mane bokrong ni ma hai ngai ang kelai mane ustar jakte engha lukorong na ang jotono koya ang ustaria jotono no nakar sano ang ustaria songai mano ani student rong no ang ustaria sungdi ani bagai bahaya ba warden bahai oreno hostel super bahai bo bahai ranking dana ba ranking naya asoi bisoi oborok se sunglainya nangnai oro to bulaina toklaina okogya Lukurong na ang jotono koijawo ba bini parents rong na ang koijawo jotono bas asungno tabung nanya ajaga do jeng kaisa news nokmani ke ojga phaini nung adino jeng fulti sasidi do adin do ni yakung ha ke kalayo he yang singkhena yang sa haji nugo jeng apro ngka ka bokhe ang to ang da khlai ke na ke jolimani bagi da hai khlai phunu kana na ang situ tui khaya ang tamo bahai khang ekdom kalanya na khang ke ani yakung ang kalanya na khe to yak biang thang yakung biang thang abo tang lokho kori kha pro ani bo bahut tension no tongjak bo ani bosa no ani bosa bai baksano bo ani bosa soman ang yakung ti saya joto no ang nakarsano kintu Hanya hai tui fajika nong bagai Khobor trending Khobor katal video sale salta roboi agotra usput school je class 6 porinai Alisha Debbarma mungoi umor 13 bosor bisini rungsungnai khoroksani kotok sojaka mangka thima mani tai amang kthimani hostel thangai nukhuni buma bufsong thangai je kaham hamya singa thangpuro school warden no kokrok sunglai puro warden ni bebar hamya ba warden ba Lathi Riya hajangman nukhunu borok joli jangmani tai warden lukurok bai Lathi Riya hunai je Lathi phunuk hunai koksila jangmani amani tui warden hostel warden lukurok ni bosongo phakya tai bo phai bini kongno sapake je bo nakar sano tai bo saka je bo Alisha ni buma bupha songno Lathi phunugya bo afuro bokhorong mi himai usta khue kalanya se nayu huni saka bo afuro bini yakung boro tongka bo samilia tai bo lukorong no mapsani saka je bo nakar sano bo Lathi phunugya bo afuro usta se khue kalanya nayu hunai gendro bonogoi makana obidun mang piliwa hostel ni warden tamo kok saka